Ni kaj. Kaj si tak pusi, a? Če si lepo, ne? Čuru. Danes je Valentino, moj dan je bil kar pester do zdaj. Zjutraj sem mogla pod nujno zmontirati video, ki se bo pravkar izvozil iz programa. Potem sem laufala na ših, kjer sem pač v 2 urah mogla zrihtati, kar sem mogla. No, pa ko sem se usedla v avto in zaprla vrata, mi je padlo ogledalo iz ogledala. Pač tam, dejansko ogledalo je padlo ven, a ne, odlepilo se je, ne vem. In to na pač voznikovi strani na levi, tako da sem se počutila ful nevarno. In potem sem šla nekam, ko imajo avtodele, niso imeli, potem sem šla v drugo trgovino z avtodeli in so imeli, ampak imajo jutri inventuro in mi niso mogli danes tega prodati. Tako da zdaj moram iti še v tretjo to poslovalnico z avtodeli, kjer mi bojo to dali, ampak ne vem, ali mi bojo oni namontirali, ali si moram sama, ali moram iti dati v mehaniko. Ne vem, ampak sem šla zdaj vmes domov, ker zdaj je ful gužva v Ljubljani in zdaj sem se umila, stuširala, ker sem bila pač, ja. Zdaj moram skuhati, ker nisem še danes nič jedla, ura je pa 4:30. Pa spucati moram stanovanje, ker sem jaz na vrsti in prejšnja, ko je bila na vrsti, močno dvomim, da je spucala, ker ni videti, no. In pol pride Kevin in ob 10 grem domov na Koroško in I'm gonna die. Kaj delaš? It's Valentine's Day. Kaj delaš? Sram ga je. Moram snemati Valentino. So romantik. Na čokolado pa vino. Ja, ni hotela piti vina za čuda. Fuck. No, jaz sem pa utrujena in moram biti prisebna, ker nimam enega ogledala. Ja, točno. Make sense, a? To je res, moraš biti na svojih vrstih 100%. Ja, drugače pa ful lepo je, le. Beautiful. Happy. So that's 3 euros. No, that's, if you buy it with Nutella, it's extra 50 cents. So how much is this one? 3.50. This is 3.50. Okay. If you just buy the package, it's 3. Can we have the same? Wait, no, that means I can get mine later. Voilà. Thank you so much, guys. No problem. Bibika. Muzika, lepotka moja, lejka, lej. Lepi si. En maček je prišel na obisk in ga je strah in jaz sem ga frajer spodila, da sem branila mojega Feliksa. Ni kaj. Kaj si tak pusi, a? Ta mačka, ko je prišla, je tako 2-krat večja od Feliksa. Ni kaj, Felika. Samo mucika je. A te bi pretepo, a? A ga poznaš? A je boli, a? Gremo v bajto? Gremo v bajto, poj. Pridi, poj. Naš maček se ne zna tepati z drugimi mački. Pridi. Poj. Ja, on je kao trener za to, ko mislim, da je zadnja sezona. A. Kruc. Krucinec. In kako so po teh ekipah sploh naredi skupaj? Ja, so samo ruki, ali... Mislim, da so to samo ruki, ja, vzhajajoče zvezde. Kakšna čudna tekma je. Kaj neka. Ja. Pa zakaj ne branijo? A so zmenjeni, da ne branijo, ali kaj?
No, bilo to. Se znajo braniti. A si smo te spodli mučika? A? Mora držati za rokico. Hvala, tako ni pa uro ratala, vidim, da krajinsko si je. A zazivaš? No, pa to dole, krajinske. No, se da pa so. Ulogo bo. Mineja klobaso ješ, ti si taka kmetica. Tam dorali, samo šel na A ste družinsko gledali, jo? Malce si to. Vsak za sebe. A ta je nudno samo te pogleda, ko zapol. Prepozno je že zapečaten. A te ni mogel spati. Era, ko se verali. Polnozrnato mleko. Še ima kjeri, še kjeri A mi kafe. Kako pa te tu skučeš, a to? Kje? Ja, tako dvignila. Tisto polico, ja, na levo jo zasuči, polico. Na levo jo No, zasuči. si strong independent woman, a nisi. Te pa da sem. Koliko je firme? Oba da Ne bo še firme, Malo polnozrnatega mleka. Boš ti tudi polnozrnat. Sam tata strani. Ja. Tu je za... V Šveci pa sama to vidim. Gledalka gata, no pa mame. Giri bo polnozrnat. Kje bo? Ona dole, ja. Samo to, ko to... Jaz ne znam takih trenutkov jed, pokaži. Če kdo ne ve, tu sem plesala stopi, stopi tep. Dihi, Milea, dihi. Dihi z mano. Nije smiješno. Opa brez naju, okej. Fajn, naj vam tekne vino, hvala. Vidi, smo pa nepomembni vnukinji, okej. Stopi, tep. Nekaj sem hotela reči, ne spustiš je tep. Himna je slo, Demir. Daroja. Malo bolj visoko. To je. Malo ti je ušlo, ampak drugače je bilo perfekt. Ja. Iskreno si zafušala. Jaz to znam. Pizza ima dobro naslinjavo. Mama, si že pijan? Mislim, konc. Prijatelja imam. Decas. Djevojka sa sela, noga mi je bosa. Wada urumba. Piha, piha, veter striglava. Jaz u tebe sem zaljubljena. Ja, hvala. Ne ti povežiknula, ne znam. Ti povežiknula, verjetno ne vidiš.
Kujiš doze. Ja. Si vasa lepa, le. Vedno lepo. Če si lepo, ne? Čuru. Šnicli smo doble. Ne mešam, ne se s to pačko. Ja, mi jo doma delamo, široki rezan. Pač drugačno kot smo se navadili. Samo ne smo rada. Jaz sem si to teden prvič naredila širinke z Nutella. paradižnikom. Uj, z Nutella, si misliš? Ne, ja bom si Šrimpe z Nutella, da ti si naredila. Kaj če to si? Ja, saj sem isti. Nisem. Česen? Ja. Videla prvo česen. Ona ne tako. Jolo. To nema se bo sprinkla, bo treba kaj zmešati. Kiško pride. Bo! Zahiclalo. Kdo se je izmislil mašpa, da je vsaka čast? Ja. Hija. Ja. Strinjam. Paška bo čez dobre 2 minute. Opa, so dobre, ne? Men den är så magkast. Inte annars. O, so gut, o, to lahko zaspiš, stari. Ja. Itak, in potem kakšni, ko pridejo, ne, te hecajo in potem te kao crnajo okoli. Ja, s tem si nor, no, ne me Sej tek, dela to klapa, sej dela. ne me tek face. Sej nisi toliko učil, evo, to je to, ne. Neon tebe, ne se pa. To ful škripa. Ila, Ni toliko, mir sem imel sečil. ful se čuti, da je. Ja, vem, ma ni. Vsakič se ustrašim, ker te ne vidim. Ja, v nohe ti novo šel tja, da ne boš svecebel, ne. Kako se ustavim? Skoro sem si mnogo zlomila. Je kaj, ne vem, čakaj, sej bo. Po moje reči, če se hočeš žlajfati, je boš, da se nahneš gor in pol, da se probaš kurat, ne pomaga. Skoči, tudi ne moreš dolgo, ker je tudi trop in... A, okej. It was quite easy. Wanna try? Wanna try beach? O, kako dobro izgleda. A te pahnem? Ker nimam nič pod patikami. A te pahnem? Ajde, pahnem. Všide, da je čudno, ko te en pahne, ko neš, da te vpahno. Sej je, da se. In misliš, da bo šel ne vem kam. A, se mi že vrti. Ja, meni se je tudi kar hitro. Pičke smo, ima se plemno budalico, no. Vrti. In to je ona jajčka za odrasle, a veš, ko so tam mali dojenčki, nad ko jih guga. A ti ne veš, si premlad. Veš dojenčki, ko so oni jajčki čez dan, ko so še čist mali, ko ne moreš jih nikamor dati. Dojenčki od kokoše misliš?
V jajčki štek. Upam, da se te ne čuje. Tu bi lahko kako kul sliko naredil. No? Brisari. Res ne? Tako da je bil na unem visečem mostu, sam da hvala Boga, to ni višina. Brez rok, daj. A si nor, ni šans. Ide, da je šansa. Je. Kaj je zlomba? Vidiš, da ti gre? Ja, če ne imela tega. Kaj si Goku? Ti se vse tako premikaš. Ti se zir toliko malih. Kaj si Goku? Ti se vse tako premikaš. Ti se zir toliko malih. Ja, Andrej, pas. Moraš biti hitra, a? Ja, da se niti ujet ne utegneš, nazaj je težje. Čakaj samo, da se ustavijo malo. Ja, ker bo imelo ful veze. Oh my god. Oh my god. Da bi si zdaj kaj naredil, ne bilo glih fajn, da si kako zapestje zlomiš, probanaš v igrici igrati. Ti si oranž. Ja. Kaj kako lepo nebo je. Slava. Beautiful, it's beautiful. You more beautiful. You feeling me? Kako je beautiful. Greš te do kokoši. Kokoši? Misliš, da imam rada kokoši, ali kaj? Ja. A nisi ti ena izmed njih? Kura. To je kokozakaš, ja. Ja, ko ti moram vse 10krat ponoviti. A misli, da bo kaj dobla? Glej. A mislijo, da bo kaj doble, sorry. Ste predebelež. Glej, kaj še se se. Ojla. In drugač? Bo? Oni se spet šupiri tam, a? Misli, da je alfa. No se je po moje. Preparat je tam 5krat večji od njega. Vijo tam, to je neka puhovka, leo. Puhovka. Ne veš, ta A mara. sam res. Leo, ko je lepa. Samo je res lepo, je. Ja, in črn petelin, ne, imajo Črnega petelina. črn petelina, ja. Cock. It's a black cock. Nisem Kako to mu je mislil. lepo. Lej, na telefonu še lepši. Vsi gleda, res, a? Če kako fajn se imajo. Tudi če umrejo, so lepo živele. Mislim, ni tako, da umrejo. Še nikoli ne zaključi. Ja. Adijo. Ja, ajde, daj. No. Bye, my lover. Bye, my friend. I have to go. Missing someone.